Chiˇ mvuh ve 136 ka naˉ 1 maˬ htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Chiˇ mvuh ve 136 ka naˉ 1 maˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ leh, yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yeˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ leh, yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yeˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ leh, yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yeˬ chehˇ ve yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ na k'o, na sha jaˇ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a peu-eˬ te leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw teˇ geh chaw hk'aw lo chehˇ ve a ciˉ tuˬ a laˇ sheˍ le, mui maw jaˇ leh nawˬ hui maˇ tuˬ mawˬ ngaˬ laiˉ pawˆ tuˬ mehˍ. Hk'e k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ jaˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ teˇ geh chiˇ nyi mehˍ. Teˇ geh nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ yawˇ keunˍ ve hk'e hk'a biˇ piˇ tuˬ yaꞈ nyi teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui lawˬ a ve mehˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ dawˇ nawˇ ve hk'e muiˬ ve, kanˉ te ve, te taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ shinˉ awˬ nu piˇ laˇ ve hk'e ngaˬ hui teˇ geh g'a caˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ gaˇ ve ngaˬ hui bon yehˬ chi, bon yehˬ kaꞈ ciˉ maˇ shuˍ ve shuˍ ve pa la hk'e le te leh, yaꞈ hk'aˇ chi mawˬ ve awˬ ha teˇ maˬ ca nyi k'o, tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ leh teˇ geh k'oˆ tcuh gaˇ ve, dawˇ nyi a sheˍ. Chaw bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ hk'aw k'ai ve hk'aw lo bvuhꞈ ve liꞈ mehˆ le, dawˇ nyi leh g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve. Chi pa taw liꞈ hkawˇ laiˉ maˬ k'a ve awˬ hkawˇ kaꞈ g'a na ve teˇ nyi leh gaˬ hawꞈ naˉ teˇ hkui nyi ma gawˬ lehˬ teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ le. Hk'e te leh G'uiˬsha naꞈ laˇ ve hk'awꞈ ma le awˬ bon awˬ shinˉ chi htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi chaꞈ nyi a veuˬ. Ngeh jaˇ ve yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ tu la leh chaw kaꞈ laˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ sheh k'ai laˇ ve teˇ geh dawˇ nyi sheˍ. Hk'e te leh g'a kaˇ ve liꞈ hkawˇ maˇ k'oˆ, g'a mawˬ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh teˇ geh k'oˆ laˇ sheˍ. Shehˆ pawˆ k'awˇ nyi, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh teˇ pawˆ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh teˇ geh huˉ leh ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ. Paw sha g'a kaˇ ve daꞈ jaˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ nyi hk'aˇ suh jaˇ leh, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve k'a muiˬ hkawˇ awˬ to leh nyi ma maˇ k'oˆ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ a loˍ cawˇ leh hk'a biˇ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi taˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leuˉ leh chi teˇ hkui nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh g'a tuˬ dawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ geh henˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve chi ve yuˬ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, ca leh lawˬ hkawˇ ve teˇ ceuˬ le le Yeˍsuˆ mvuhˇ htaꞈ cuˇ pa taw geh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ geh meuˇ sheˍ bon jaˇ. Viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te chehˇ ve hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ laˍzaˍvaˍ maˇ k'oˆ awˬ lawn cawˬ ve tehꞈ teh gaˇ ve mehˍ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ sheh k'ai laˇ ve awˬ lawn oˇ ve htaꞈ caˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yaꞈ nyi chi hk'e te chehˇ a ve mehˍ. K'oˆ gaˇ ve ponˬ taˉ ve 300 pa laˇ 400 pa laˇ maˇ k'oˆ k'o, ponˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ dawˇ la leh chi hk'awꞈ hpawˇ k'o chi ma chi ma te g'a tuˬ k'oˆ leh kanˉ te ve maˇ k'oˆ maˇ k'oˆ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh le, Moˉseˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ maˇ k'oˆ, caˬ te maˇ k'oˆ, oˇ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui awˬ lawn cawˬ ve chi pa taw nyi chehˇ ve chi, awˬ shinˉ g'a caˇ leh ngaˬ hui awˬ lawn ponˬ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ huˉ a leh yaꞈ nyi teˇ geh cawˬ kaˬ lo hpawnˬ chehˇ ve hpehꞈ ve mehˍ. Nyi a laˇ sheˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi maˇ oˬ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ moˍ cawˬ kaˬ lo chehˇ ve g'a mawˬ ve chi htaꞈ ceh nyi k'o hk'aˬ ma G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ tuˬ cawˬ le. Leh chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ na g'a maˇ hpehꞈ ve leh k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ chiˇ mvuh chiˇ mvuh k'oˆ ve chi teˇ maˬ meh. Nyi a taˍ sheˍ liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o 543 pawˆ k'oˆ a ve yaˇ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve le. Leh hk'a dehꞈ dehꞈ k'o tawˇ hkawˇ k'awꞈ yaˇ laˇ ve ca nyi k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, chiˇ mvuh ve liꞈ ceh k'o 100 pawˆ hk'e k'oˆ a ve mehˍ. Thanksgiving k'oˆ ve le, praise the Lord maˇ heˆ k'o Thanksgiving k'oˆ chi teˇ maˬ le. Chi htaꞈ nyi ve hk'aw nyi a laˇ sheˍ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ yehˇ gaˇ ve yaꞈ nyi chi hk'e te chehˇ ve leh ngaˬ hui laˍzaˍvaˍ kaꞈ caˉ daꞈ leh kaˇ laˇ awˬ lawn kaꞈ hk'e cawˬ ve mehˍ Thanksgiving k'oˆ ve. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve Laˇ huˍ ve bon hkawˇ k'o, bon chiˇ mvuh ve k'oˆ ve law. Laˇ huˍ hkawˇ yaꞈ ve sheˍ mehˍ Thanksgiving liꞈ hpu hk'aw 40 pawˆ chi teˇ maˬ taˆ taˆ yehˇ ve mehˍ Thanksgiving, Thanksgiving k'oˆ ve. Chi htaꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo viˉ teˇ hpaˍ liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ suhˉ hk'aw lo maˇ k'oˆ laˇ ve ca nyi k'o, G'uiˬsha meh hk'aˬ ma bon uiˍ chiˇ mvuh g'a kuiˬ ve maˇ k'oˆ, hk'awꞈ ma ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw liꞈ hpu ca hpeuꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ ve k'o ngaˬ k'oˆ ve le, teˇ g'aˇ le kaꞈ laˍzaˍvaˍ cawˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ shu Thanksgiving k'oˆ chi naˉ awˬ lawn maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi kaꞈ awˬ lawn teˇ maˬ k'oˆ a shaˍ le. 1500 hk'awꞈ nawˉ htaˇ, oˇ Kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ Europe teˇ tawn awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ jaˇ ve, bon yaˇ maˇ heꞈ maˇ la ve awˬ hk'aw lo caˬ bvuhˉ teˇ ceuˬ maˇ k'ai jaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo cawˇ England k'oˆ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve Kaˇ laˇ chi beuꞈ oˇ htaˇ k'o America chi oˇ kaꞈ chehˇ ve chaw mehˍ. Oˇ kaꞈ chehˇ ve hk'aw lo bon kaꞈ hk'a dehꞈ lawˬ gaˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ gaˇ leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh kaꞈ te gaˇ jaˇ, hk'a shuˍ te gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui kaꞈ nyiˉ a ve awˬ liˇ hehnˇ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hui taˆ taˆ kaꞈ bon lawˬ maˇ g'a. Yawˇ hui taˆ taˆ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh maˇ g'a. Oˇ hk'e te chehˇ ve awˬ hk'aw lo chaw awˬ moˍ pehˬ tawˆ la ve cawˬ ve mehˍ. Nehˉ law yaꞈ hk'e le pehˬ teˇ caꞈ le maˇ heˆ maˬ. Awˬ moˍ hk'e te pehˬ tawˆ leh hk'e taˆ taˆ G'uiˬsha nyi ma awˬ tawˍ hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw bon yaˇ England k'oˆ le, Kaˇlaˇ k'oˆ chi teˇ moˍ hk'aw tawˆ la ve awˬ moˍ cawˬ ve hk'e te yawˇ hk'aˇ yawˇ tawˆ la ve, nyiˇ shehˆ moˍ tawˆ la ve. Chaw chi teˇ moˍ tawˆ la leh, oˇ awˬ moˍ hk'aw ceh chehˇ maˇ hpehꞈ, mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ k'o nyiˉ ve cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw yawˇ kaꞈ miˬguiˬ kaꞈ pa ve mehˍ. Miˬguiˬ pa leh hk'aˬ hk'e te leh oˇ Holland k'oˆ suhˍ k'ai ve. Holland k'ai k'o chi beuꞈ k'o Dutch k'oˆ ve le, Netherlands oˇ kaꞈ k'ai ve hk'aw lo yawˇ haw loꞈ k'oˍ te puiˉ jaˇ leh oˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo haw loꞈ k'oˍ ca te leh, haw loꞈ k'oˍ te te leh oˇ America oˇ mvuhˇmiˬ suhˉ k'ai ve yawˇ hui yoˬ. 1600 hk'awꞈ htaˇ oˇ k'ai ve leh yaꞈ k'aw k'aˉ k'ai ve, haw loꞈ k'oˍ chi k'ai kaꞈ chaw suh kaꞈ maˇ jaˇ. Hk'e te leh oˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le chaw chi teˇ G'uiˬsha hteˇ lehˬ yonˍ gaˇ ve pa taw, a hkaw-anˬ chi teˇ maˬ g'a leh G'uiˬsha htaꞈ a k'aw lawˉ bon uiˍ chiˇ mvuh ve te ve yoˬ. Hk'e te leh Thanksgiving k'oˆ ve oˇ teˇ g'aˇ tawˆ la ve 1621 nyi hk'awꞈ htaˇ. Hk'e k'o Kaˇlaˇ America k'o chi beuꞈ k'o le, shawˉ 11 pa awˬ leh teˇ shiˉ htaˇ k'o chi Thanksgiving cawˬ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ meh hk'aˬ hk'e te ve le, awˬ lawn chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ le k'oˆ k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui kaꞈ awˬ lawn cawˬ ve mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ chiˇ mvuh ve k'o, yaꞈ nyi te chehˇ ve chi teˇ maˬ hawˍ jaˇ k'oˆ leh shu awˬ lawn ca nyi htaˇ chi teˇ maˬ yoˬ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ. Ngaˬ hui kaꞈ aˬ htoꞈ ma laˬ zaˍ vaˬ awˬ lawn cawˬ le, Laˇ huˍ yaˇ a ciˉ nyi laˇ sheˍ. Chi beuꞈ Laˇ huˍ yaˇ aˉ suh 100 pa htaˇ awˬ lawn Laˇ huˍ yaˇ laˬ zaˍ vaˬ ca bvuhꞈ leh nyi k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ laˬ 1 laˬ g'aˇ cawˬ ceˇ. Maˇ miˬguiˬ hk'aw 25 laˬ, 250,000 g'aˇ, Htaiˇ k'o 15,000 hk'e cawˬ ceˇ. Chi awˬ hk'aw ca nyi k'o nyi a caˬ sheˍ Laˇ huˍ yaˇ chi beuꞈ hk'awꞈ kaꞈ chehˇ a le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi beuꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ laˬ k'o hehˆ paˍ miˬguiˬ awˬ keuˆ la ve shuˍ ve, hehˆ paˍ miˬguiˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ miˬguiˬ yaꞈ la, maˇ miˬguiˬ hk'awꞈ nawˉ Htaiˇ miˬguiˬ Laˇ huˍ miˬguiˬ yaꞈ la ve, hk'e te chehˇ a ve. Leh chi beuꞈ k'o Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ kaꞈ k'awꞈ chehˇ k'ai le, awˬ baˬ miˇ laiˉ kaꞈ chehˇ k'ai ve mehˍ. Leh Kaoˍliˇ ceˇ, hpiˍ nawˉ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ a paˆ, Jaˍpaˍ ceˇ, maˇ heˆ k'o Europe kaꞈ cawˬ ve, maˇ heˆ k'o oˇ Middle East, oˇ ve Israel mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ te chehˇ ve chi beuꞈ k'o maꞈ keuˆ leh hk'e te hpaw k'awꞈ la ve cawˬ ve le. Hk'e te Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ America hpaw e ve kaꞈ cawˬ ve, 1980 hk'awꞈ htaˇ leh maˇ heˆ leh k'o chi beuꞈ laiˉ kaꞈ hk'e te chehˇ k'ai leh le, awˬ kaꞈ awˬ nu kaꞈ laiˉ g'aˇ chehˇ a paˆ viˉ teˇ hpaˍ. Dawˇ nyi laˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laˬ zaˍ vaˬ meh hk'aˬ hk'e cawˬ leh chi hk'e hpehꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ ve teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Ponˬ taˉ ve ca nyi k'o nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ hui chi Htaiˇ miˬguiˬ keuˆ a ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ lawn ca chaꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui chehˇ leh uiˍ la ve awˬ hkuiˉ peuˬ shiˍ ve k'o hehˆ paˍ miˬguiˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw hehˆ paˍ miˬguiˬ oˇ teˇ maˬ hpaw leh cawˬ hk'aw lo laˬ ve le. Maˇ heˆ leh k'o maˇ miˬguiˬ chehˇ leh cawˬ hk'aw lo hpaw la ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw hk'e te hpaw la le teˇ geh na laˇ sheˍ ngaˬ awˬ lawn shiˍ ve. Shiˍ ve laiˉ g'aˇ awˬ puˍ awˬ pi awˬ viˉ laiˉ g'aˇ lehˬ maˇ miˬguiˬ paw ve cawˬ ve laˇ sheˍ chehˇ a nyi maˇ miˬguiˬ paw ve chaw maˇ jaˇ law vaˇ. Hehˆ paˍ miˬguiˬ paw ve chaw cawˬ laˇ laˇ sheˍ chehˇ nyi. Hehˆ paˍ miˬguiˬ kaꞈ cawˬ ve leh Htaiˇ miˬguiˬ paw ve chaw chehˇ nyi. Htaiˇ miˬguiˬ paw ve chaw laiˉ g'aˇ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ lawn ca chaꞈ nyi k'o laˬ zaˍ vaˬ k'o aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw pa ve le k'oˆ k'o ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a keuˆ jaˇ ve maꞈ shoꞈ shaꞈ ve ciˍ yaꞈ ve g'aˇ hteꞈ g'a kaˇ leh ngaˬ hui laˬ zaˍ vaˬ hk'e cawˬ ve mehˍ. Leh nyi a taˍ sheˍ chaw hk'aw lo k'aꞈ laˇ ve, cehˬ hk'awꞈ hpawˇ k'o 50 hk'awꞈ laˇ, 40 hk'awꞈ laˇ, chaw hk'aw lo chehˇ ve teˇ moˍ k'o le, mawˇ mehˇ ca teˇ ve chehˇ k'o 50 hk'awꞈ biˇ chehˇ ve htaˇ miˬ hk'aw gaˬ la ve leh g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha bon uiˍ chiˇ mvuh kaꞈ te chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn ca shiˍ nyi k'o ngaˬ hui kaꞈ laˬ zaˍ vaˬ cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui peuˬ aˉ ve awˬ lawn, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ te G'uiˬsha g'aˇ va leh g'aꞈ ca ve awˬ hk'aw lo nyi a taˍ sheˍ g'aˇ hteꞈ a shaꞈ chi a shaˉ g'a tuˬ hk'e te hpaw leh yaꞈ nyi k'o hk'awꞈ ma daꞈ le chehˇ ve chi teˇ maˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ hkawˇ chi suhˉ k'oˆ k'o le ngaˬ hui chehˇ ve chi daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ maˇ k'oˆ, Htaiˇ miˬguiˬ yaꞈ nyi hpehꞈ ve. Chaw haiˉ ca shehˇ sha maˇ heˆ, k'ai k'ai laˬ laˬ, maˇ caˇ cawˇ kaꞈ taˇ caˇ k'awˇ sheˍ, nawˬ caˇ yaꞈ kaꞈ shu k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ maˍ laˇ sheˍ ve miˬguiˬ mehˍ. Nawˬ tiˇ pehˍ tuˬ maˇ te yaꞈ hk'aˇ, haꞈ jaˇ ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve chi G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma bon uiˍ tuˬ cawˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ dawˇ nyi ve k'o yaꞈ nyi Liꞈ hpu Chiˇ mvuh ve kaˇ naˉ uiˍ 136 awˬ hk'aw lo nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn cawˬ ve mehˍ yawˇ kaꞈ. Oˇ ve lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ lawn, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ la ve, Aˍmeˍriˆkaꞈ chaw teˇ moˍ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi nyi a taˍ sheˍ, Liꞈ hpu hk'aw leuˉ yuˬ taˍ ve chi G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve chi teˇ maˬ meh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ yawˇ hui awˬ lawn hk'e cawˬ ve mehˍ. Chi beuꞈ k'o maꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yawˇ hui mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ dawˇ nyi leh Liꞈ hpu teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve le k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu leuˆ yuˬ taˍ ve Chiˇ mvuh ve 136 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ shehˍ k'ai ve awˬ lawn hk'a dehꞈ bvuhꞈ ve teˇ geh nyi tuˬ yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ mvuh k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ g'a tuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw dawˇ nyi laˇ sheˍ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'aw ca g'aꞈ nyi k'o, Chiˇ mvuh 136 chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˇ ha hk'awꞈ chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yoˇsehꞈ awˬ co e hk'awꞈ nawˉ htaˇ awˇ ha hk'awꞈ chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chaw kaꞈ maˇ la leh aˬ laˬ teˇ laˬ nyiˇ laˬ g'aˇ leh cawˬ la tuˬ ve oˇ hk'e shuˍ ve mehˍ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ ciˍ yaꞈ leh yawˇ hui awˬ ceˬ g'aˇ hteꞈ te tcuh chehˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ kuˬ leh G'uiˬsha ga laˇ ga laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha g'a kaˇ leh G'uiˬsha Moˉseˍ leuˆ yuˬ leh ca kuˬ leh chaw chi teˇ htaꞈ shiˍ tawˆ la tcuh ve yoˬ. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ kaˬ lo chehˇ ve hk'aˬ hk'e le, shu awˬ ceˬ te leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ nyiˉ ve awˬ ceˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'e te kuˬ tawˆ ve hk'aw lo yawˇ te maˇ g'a ve teˇ yoˬ mehˍ. Chi laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'ai kaꞈ yawˇ hpanˍ k'ai maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ yehˇ ve hk'aw lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi kaꞈ hk'a sha sha k'ai g'a hpanˍ k'ai tcuh ve. Nyi a taꞈ sheˍ, hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ chi 40 nyi ceh, yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ k'ai leh yawˇ hui hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ yaꞈ k'aw te toˇ le. 40 hk'awꞈ. Ca te te mehˍ. G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ yawˇ htaꞈ 40 nyi ceh oˇ kaˬ lo Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'ai tcuh tuˬ te ve chi beuꞈ miˬguiˬ paˉ cawˬ chehˇ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ 40 hk'awꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw 40 hk'awꞈ g'a te toˇ le. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ, Chiˇ mvuh ve 136 hk'aw lo G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ shehˍ k'ai ve, heh puiˉ hk'aw lo k'ai ve, iˉ kaˆ maˇ cawˬ awˬ maˇ g'a caˇ, G'uiˬsha hk'a biˇ yawˇ htaꞈ caˍ piˇ ve leh mvuhˇmiˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai tuˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ kaꞈ caˇ paˍ chi ma chehˇ laˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te g'aˇ tuˬ G'uiˬsha yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ leh, oˇ kaꞈ bawˆ g'aˇ tcuh ve awˬ lawn hk'a dehꞈ bvuhꞈ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ liꞈ hpu chi teˇ tawn nyi ve hk'aw lo G'uiˬsha meh hk'aˬ ma ma chaw chi teˇ g'uiˬ maˇ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ haꞈ leh nyi aꞈ shaˉ ve hk'aw lo shiˍ shehˍ k'a piˇ leh, dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ mvuh k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ mehˍ. Chi pa taw shu awˬ lawn hpehꞈ la chi kaꞈ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ lawn dawˇ nyi sheˍ. Ponˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ, nyiˇ hk'awꞈ, shehˆ hk'awꞈ laˇ. Maˇ heˆ k'o a shu yawˇ ve laˍ zaˍ vaˬ cawˬ ve kaꞈ dawˇ nyi leh G'uiˬsha bon hk'awꞈ ma chiˇ uiˍ chiˇ mvuh cawˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ lawn cawˬ ve mehˍ. Shu awˬ lawn taˇ dawˇ nyi, a shu yawˇ awˬ lawn dawˇ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ maˇ maˇ cawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ le. Chiˇ mvuh ve 136 ka naˉ teˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ leh yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yeˬ ve, awˬ nu G'uiˬsha teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yeˬ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi co shehˇ ve g'aw laˇ sheˍ ngaˬ g'aw peuˬ hk'awꞈ nawˉ le. Awˬ nu ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh teˇ geh Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ nyi k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chi a htoꞈ ma taꞈ pa taw le. G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, chiˇ mvuh htaꞈ g'a kuiˬ jaˇ ve k'oˆ ve. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o, chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ g'a kuiˬ jaˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ le yawˇ maˇ k'o g'a maˇ kuiˬ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, hk'a peu-eˬ awˬ ca tehˆ nyi k'o, G'uiˬsha maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceuˬ dawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le kaꞈ G'uiˬsha maˇ g'a tehˆ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ le, G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ, hteˇ cawˇ jaˇ, haꞈ pehnˇ jaˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Chi pa taw chiˇ mvuh ve k'oˆ chi teˇ maˬ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ k'o g'a maˇ kuiˬ k'oˆ ve ceuˬ k'o lo k'oˆ a ve. Leh awˬ lawn chi awˬ tehˬ awˬ na k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te yawˇ htaꞈ shiˍ sheh k'a piˇ ve, i-oˬ ve 40 hk'awꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ lehˬ, nyi mawˬ chaˍ mawˬ g'a pfuhˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yehˇ leh bvuhꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ G'uiˬsha maˇ cawˬ, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ maˇ cawˬ, yawˇ teˇ yoˬ k'oˆ leh, nyi a taꞈ sheˍ G'uiˬsha ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve lehˬ, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le k'oˆ g'a kuiˬ ve hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi htaꞈ dawˇ nyi ve k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve ca nyi htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi g'a tehˆ g'a ve mehˍ. G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ ve nyi maˇ mawˬ. G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ ve nyi maˇ mawˬ. G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ pehnˇ ve nyi maˇ mawˬ. G'uiˬsha hk'aˬ ma kanˇ paˆ cawˬ ve maˇ mawˬ k'o, hk'aˬ hk'e te yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ tawˆ la g'a le. Chi pa taw yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a mawˬ tuˬ k'o, ngaˬ hui g'a dawˇ nyi ve mehˍ. Hk'aˬ ma anˇ tuˬ cawˬ le. Awˬ lawn teˇ maˬ na laˇ sheˍ. Nyi a laˇ sheˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ taˍ leh chaw kaꞈ k'ai gaˬ la ve le. Yaꞈ k'aw k'aˉ lehˬ ngaˬ dawˇ nyi k'o hkui ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ tiꞈ maˇ te leh k'o, mawꞈ htawˍ hteꞈ naˍ leh chaw naˬ tuˬ yoˬ. Kanˇ hteꞈ leh chaw naˬ kaꞈ cawˬ tuˬ ve heˉ. Nyi a shaˍ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ na nyi cawˇ ve ngaˬ hui meh a shu leh G'uiˬsha hk'a te shiˍ sheh k'ai laˇ yaꞈ nyi cawˬ k'aw lo teˇ geh g'a hpawnˬ chehˇ a ve. Chi ceh kaꞈ hk'aˬ ma ma G'uiˬsha bon uiˍ cawˇ leh ve teˇ hpaˍ le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ k'o kanˇ paˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ chi beuꞈ G'uiˬsha maˇ yuˬ ve chaw k'o maˇ jaˇ mehˍ. Na nyi chehˇ ve G'uiˬsha hk'aw kaꞈ cawˬ le. G'uiˬsha htoꞈ ma kanˉ te chehˇ ve nyi maˇ mawˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui k'oˆ hk'aˬ hk'e le, awˬ tcuhˉ yaˇ gaˬ k'o mvuhˇ yeˬ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ laˬ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ te keu yawˇ hk'aˇ yawˇ mawˇ hkuiˇ keu k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ uiˍ la ve k'oˆ ve mehˍ. Neˉ laˇ awˬ yaˇ maˇ k'oˆ le, nyi lawˇ kehˬ yaˇ k'o chi hk'e te yoˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ k'oˆ laˇ chi hk'e maˇ heˆ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ shaˉ hk'awꞈ ma yuˬ tawˆ kaꞈ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ maˇ g'a. Chiˇ mvuh ve 121 k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ, 127 hk'aw k'oˆ ve, yehˬ te shehˍ hpaˇ hk'awꞈ ma yehˬ te daꞈ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha leh yehˬ oˇ ve htaꞈ maˇ uˉ peunˍ leh te k'o, te shehˍ hpaˇ kaꞈ a hk'e le yoˬ. Maˇ heˆ leh k'o, nyi a taˍ sheˍ le. Shaw shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ma maˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh shaw htawˇ kaꞈ G'uiˬsha leh maˇ haꞈ shaˉ piˇ k'o hk'awꞈ ma shaw kaꞈ a hk'e le ceh yoˬ k'oˆ ve mehˍ. Hk'aˬ ma teˇ naꞈ tuˬ leh kanˉ g'a hteꞈ coˇ caˇ leh te kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ leh bvuhˆ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha k'oˆ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi htaꞈ ca nyi k'o lehˬ, laiˉ G'uiˬsha maˇ chehˇ, G'uiˬsha maˇ mawˬ k'oˆ ve maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, teˇ ceuˬ le chi G'uiˬsha nyi a shaˉ leh teˇ ceuˬ le hk'oˆ yawˇ sheh k'ai chehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ cawˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve, yawˇ lehˬ chiˇ mvuh uiˍ ve htaꞈ g'a keunˍ ve, bon uiˍ ve htaꞈ g'a keunˍ ve, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ daꞈ jaˇ, haꞈ pehnˇ jaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le nyi chehˇ ve chi ngaˬ hui G'uiˬsha yawˇ g'a keunˍ ve ngaˬ hui maˇ g'a piˇ sheˍ ve cawˬ laˇ. G'uiˬsha g'a keunˍ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le. Nawˬ yuˬ vawˆ taˍ sheˍ ve G'uiˬsha maˇ hk'awꞈ piˇ ve yawˇ maˇ k'o yawˇ hteˇ hk'awꞈ piˇ sheˍ. Leh ngaˬ hui te tawˆ chehˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha chaw ehˉ ca daꞈ maˇ heˆ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ ceuˬ kawˆ jaˇ ve hk'aˬ hk'e le. Awˬ hoꞈ awˬ ha ceh leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ceh te k'ai la ve kawˆ jaˇ. Nawˬ hui nawˇ hkiˉ-oˬ, ceuˇ caˬ-oˬ, caˬ suhˉ caˇ ve laˬ zaˍ vaˬ ca htaꞈ nyi k'o heuˆ jaˇ ve ceˇ. Hk'aˆ chi teˇ maˬ shu aꞈ kehˉ kaꞈ maˇ jaˇ leh bon lawˬ ve kaꞈ shu aꞈ kehˉ kaꞈ mawˬ jaˇ ve ceˇ mehˍ. Chi pa taw nyiˇ naˍ riˍ hk'awꞈ nawˉ maˇ heˆ k'o taˇ dawˇ law sheˍ. G'a jaˇ tuˬ maˇ heˆ, yaꞈ shawˉ k'o, nyi ma suhˍ naˍ riˍ hkawehˇ kaꞈ gaˬ la mehˍ k'oˆ ve bon teˇ naꞈ lawˬ tuˬ law k'o teˇ naꞈ hpehˇ tuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ ve law. Teˇ naꞈ lawˬ kaꞈ nyiˇ naˍ riˍ hk'awꞈ nawˉ k'o maˇ hpehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te ve chi a hk'e le hpehꞈ la ve hkiˇ jaˇ mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ piˇ sheˍ. Haꞈ yuˬ leh te caˍ laˇ ve yawˇ nyi g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh awˬ g'aˇ shaˉ hk'aˬ ma tawˆ naˍ maˇ sheˍ, yawˇ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ laiˉ nyi lehˬ te-oˬ ve yoˬ mehˍ ceˇ. G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ ve hk'e ngaˬ hui laˬ ve kaꞈ G'uiˬsha kuiˬ ve chi hk'a biˇ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ gaˇ ve le. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ chiˇ mvuh ve chi hk'a biˇ yawˇ g'a piˇ tehꞈ k'oˆ leh, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ Kaˉ naˉ awˬ ngaˬ shiˉ ve mawˬ htaˇ nawˬ g'aw laˇ sheˍ mehˍ. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ uiˍ jaˇ aˉ tuˬ te g'a ve yoˬ teˇ geh. Yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ yehˇ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Naˉ jaˇ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo yawˇ miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi leh ha pa htaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi leh mvuhˇ lawꞈ k'aw htaꞈ uˉ peunˍ ve yoˬ. Teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Ha pa leh meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yeˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi nyi k'o ngaˬ dawˇ hk'aˇ lonˉ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ meh, yawˇ meh chiˇ mvuh htaꞈ g'a keunˍ ve ceh meh mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ maˬ cawˬ k'aw lo k'oˆ ve kaˉ naˉ ehˉ ngaˬ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai htaˇ, G'uiˬsha lehˬ hk'a dehꞈ k'o teˇ ceuˬ le htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le hk'oˆ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui taˇ ve maˇ k'oˆ, chiˇ mvuh maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve chi te keunˍ ve ceh g'a shiˍ ve awˬ leuˉ ceh kaꞈ, hk'a dehꞈ k'awꞈ ca htaꞈ nyi k'o G'uiˬsha meh teˇ ceuˬ le hk'oˆ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh yawˇ lehˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve meh. Chi pa taw nyi a taˍ sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, laiˉ pawˆ ngaˬ hui kawˆ jaˇ ve teˇ ceuˬ piˇ shehˍ hpaˇ k'o laiˉ g'aˇ k'o k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ piˇ a k'o, chi a ceh heuˆ gaˇ la ve kawˆ jaˇ. Mawˇ a ceh heuˆ gaˇ jaˇ ve le, laiˉ g'aˇ k'o hpu shi cawˬ kaꞈ maˇ piˇ haˆ k'oˆ leh bon yaˇ teˇ hpaˍ le. Piˇ a k'o hpu shi ceh g'a gaˇ law ceˇ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ piˇ shehˍ hpaˇ chi maˇ haꞈ k'o hk'aˬ htoꞈ ma hk'e le. Nyi a taˍ sheˍ mawˇ ceh g'a gaˇ la ve mehˍ. Chi pa taw tawˇ hkawˇ chi a ceh nyi k'o G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve yawˇ lehˬ nawˬ g'a ve chi awˬ shehˍ hpaˇ chi pa taw mawˇ aꞈ kehˉ awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ g'a haꞈ leh g'a chiˇ mvuh cawˇ ve yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teꞈ maˇ te k'o laiˉ pawˆ ngaˬ hui g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ a ceh le ngaˬ hui nyi ma uiˍ leh g'aˇ hteꞈ taˍ uiˍ leh g'aꞈ ca ve hpehꞈ la ve hk'a dehꞈ te k'o G'uiˬsha yoˬ mehˍ. Yawˇ lehˬ aˉ tuˬ te shehˍ hpaˇ, yawˇ lehˬ mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le hk'oˆ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha yoˬ. Chi a ceh nyi k'o nyi a taˍ sheˍ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve lehˬ g'a dawˇ nyi leh nyi hk'a dehꞈ g'a chaꞈ g'a cawˇ ve, ngaˬ hui chiˇ mvuh ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh k'o yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, teˇ ceuˬ le htaꞈ yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve g'a mawˬ ve le. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui leuˉ leh k'awꞈ dawˇ nyi laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve nyi sheˍ. Chi beuꞈ ngaˬ hui cuˇ yiˍ hpawˇ ca ca k'o, scientist k'oˆ leh วิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ k'o k'oˆ ve, miˬguiˬ chi hk'awꞈ kaˬ lo laˬ ve le. Chaw yaˇ chi hk'awꞈ kaˬ lo laˬ ve chi beuꞈ kaꞈ hk'awꞈ maˇ g'a sheˍ ve yaˇ. Yawˇ oˇ ve cawˬ ve lehˬ ทฤษฎี Big Bang k'oˆ ve, theory Big Bang k'oˆ ve cawˬ ve hk'e te leh yonˍ ve oˇ htaˇ awˬ ha awˬ ha laˬ hk'awꞈ te leh, oˇ a miˬ suhˍ lonˉ po hk'awꞈ nawˉ chi laiˉ ceuˬ awˬ yanˇ yehˇ maw jaˇ leh, cell ciˉ ciˉ hk'e te kuiˉ la leh hk'e te pehˇ la k'oˆ ve. G'uiˬsha hpanˍ ve tehꞈ Liꞈ hpu k'o k'o hteˇ bvuhꞈ ve awˬ hkuiˉ peuˬ ka naˉ uiˍ ve, ka naˉ uiˍ teˇ ka naˉ teˇ nyi, G'uiˬsha mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ hpanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ tehˆ nyi tehˆ nyi leh chaw yaˇ chi ca maˇ g'a shiˍ ve G'uiˬsha meh miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ ca maˇ g'a shiˍ ve mehˍ. Chi htaꞈ ca nyi ve k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, laˇ g'a k'o nyi, chaw yaˇ cawˬ ve mehˍ. Laˇ awˬ yaˇ chi haˉ poꞈ shiˍ hk'aw loꞈ la ve, keuˆ la ve, cawˇ laˇ chi teˇ maˬ maˇ cawˇ. Hk'e te ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ ve, aˉ poꞈ ve k'o aˉ poꞈ shiˍ ciˉ taˍ nehˇ la k'oˆ ve, awˬ lawn k'o awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ maˇ jaˇ sheˍ ve G'uiˬsha maˇ shiˍ ve k'o, chi hk'e te yonˍ chehˇ sheˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui chehˇ ve k'o, aˉ poꞈ shiˍ awˬ ha nehˉ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, chi ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chaw liˇ vaˇ liˇ aꞈ te ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpawˇ k'awꞈ dawˇ nyi a sheˍ, lawˇ keˍ hpawˇ k'o, chi htaꞈ kaꞈ te leh oˉ k'oˍ pui chehˇ sheˍ ve yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shiˍ ve lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ yawˇ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, teˇ ceuˬ le yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve leh, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le k'o uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, teˇ ceuˬ le k'o sheh k'ai shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hpu shi g'aˇ hteꞈ yehˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo nyi laˇ sheˍ. Laiˉ pawˆ k'o a shu yawˇ kaꞈ G'uiˬsha mawˇ kaꞈ ngaˬ hui shawˍ haꞈ jaˇ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu k'aw ca nyi htaˇ, tcuh yaˇ hui kaꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui meh hpaˇ shiˉ g'a kuiˬ cawˇ laˇ. Hpaˇ shiˉ g'a kuiˬ cawˇ laˇ. Hk'aˆ chi teˇ maˬ hpaˇ shiˉ kaꞈ laiˉ baꞈ g'a kuiˬ cawˇ na maˇ shiˍ, hpu shi g'a jaˇ leh iˉ shiˍ hawˇ ve aꞈ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le hpaˇ shiˉ g'a kuiˬ cawˇ ve mehˍ. Hpaˇ shiˉ g'a kuiˬ cawˇ ve hk'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, hpu baꞈ chi htaꞈ nyi laˇ sheˍ. A shu ve awˬ ha nehˉ le hpu baꞈ chi htaꞈ leh tcuh yaˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le. Hpu baꞈ chi nehˉ ve awˬ Caesar awˬ ha nehˉ a ve leh, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, hpu baꞈ chi Caesar ve awˬ ha nehˉ k'o, Caesar ve mawˇ yoˬ, yawˇ htaꞈ g'a piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi hk'a dehꞈ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ pawˆ le awˬ lawn chi htaꞈ dawˇ nyi htaˇ, ngaˬ htaꞈ nawˬ awˬ to laˇ ve cawˬ ve hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ hui meh a shu ve awˬ hoꞈ awˬ ha pfuhˇ a leh, a shu ve awˬ ha pfuhˇ a leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve chi a shu ve awˬ hoꞈ awˬ ha yehˇ leh maˇ k'oˆ cuˇ leh hpanˍ le. G'uiˬsha mehˆ laˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mehˆ hpfuhˇ maˇ shuˍ daꞈ, yawˇ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ maˇ nyi gaˇ kaꞈ a shu mawˇ leh yawˇ G'uiˬsha ve teˇ teˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui awˬ to chi hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve teˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon uiˍ chiˇ mvuh ve chi, yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ, yawˇ lehˬ ngaˬ ve jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ la ve mehˍ. Leh Liꞈ hpu chi teˇ k'awꞈ nyi k'ai ve k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ chiˇ mvuh kuiˬ ve ceh mehˆ, teˇ ceuˬ le htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh chiˇ mvuh htaꞈ g'a kuiˬ ceh mehˆ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, ka naˉ uiˍ 136 chiˇ mvuh k'awꞈ k'oˆ ve, chi htaꞈ ca nyi ve k'o, G'uiˬsha lehˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ponˬ piˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ca nyi k'o, G'uiˬsha teˇ ceuˬ le hpanˍ leh hk'e te hpehˇ a ve k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ shiˍ sheh k'ai leh uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo, chaw hk'aw lo chehˇ ve awˬ liˇ awˬ lawn awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e te shiˍ leh ponˬ k'ai tcuh piˇ ve nyi a taꞈ sheˍ. Eˇjiˇtuꞈ miˬ awˬ tawˆ la ve hk'aw lo suh kuiˬ kaꞈ hk'a biˇ yaꞈ k'aw k'aˉ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ shu k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ mehˍ, ngaˬ laˬ zaˍ vaˬ ca chaꞈ nyi k'o, ngaˬ laˇ chi maˇ suh gaˇ leh hpaw a ve mehˍ, chaw chehˇ la ve. Chi pa taw htaiˇ miˬ hkui g'aˇ hteꞈ yaꞈ la ve kaꞈ, chaw hk'aw lo chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ leh k'oˆ leh a shaꞈ daꞈ jaˇ leh g'aˇ hteꞈ g'a gaˇ leh te a ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ chi hk'e yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e ve hk'oˆ G'uiˬsha hk'e te shiˍ sheh k'ai piˇ leh nyi a teꞈ suh kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha sheh k'ai piˇ ve, dawˇ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha sheh k'ai piˇ ve, meuꞈ ve kaˆ ve hk'oˆ G'uiˬsha hk'e te shiˍ sheh k'ai leh hpanˍ tcuh laˬ piˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi hk'aw lo, chi pa taw G'uiˬsha lehˬ a shu le nyi a taꞈ k'oˆ k'o leh, yawˇ lehˬ ponˬ piˇ shehˍ hpaˇ awˬ tehˬ awˬ tehˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ suh kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, dawˇ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, meuꞈ kaˆ kuiˬ hk'oˆ yawˇ sheh k'ai ve leh leuˆ k'ai le. Caˇ paˍ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ngaˬ htaꞈ g'a tcuh laˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Chi beuꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ le ngaˬ hui maꞈ maˇ cawˬ laˇ oˬ yaˇ chaw hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lehˬ, yawˇ hui oˇ htaˇ hk'e htaˇ caˇ paˍ peh jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ paˍ lonˉ lehˬ beˬ ve lawˇ ve ceh heˉ. Shu mawˇ g'a gaˇ ve, shu mawˇ caˇ gaˇ ve, shu mawˇ nyi gaˇ ve, shu mawˇ heuˆ gaˇ ve, shu miˇ shu hpawˇ heuˆ gaˇ ve oˇ teˇ maˬ le maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo k'oˆ a ve chi awˬ tehˬ awˬ na nehˉ a shaꞈ yuˬ paˍ hui k'oˆ ve, chi awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'e te shiˍ sheh k'ai piˇ leh ponˬ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nyi k'o, ngaˬ hui awˬ lawn kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ mehˍ. Yawˇ yaꞈ k'aw te toˇ ve haˍ jaˇ ve, iˉ kaˆ maˇ cawˬ, awˬ maˇ cawˬ. 40 hk'awꞈ ve liꞈ hpu awˬ ca nyi k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e shiˍ sheh k'ai piˇ le. Hkuiˉ nuˆ teˇ maˬ kaꞈ maˇ k'ai ceˇ, aˉ poꞈ kaꞈ maˇ tzuhꞈ k'oˆ ve, 40 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha caˇ tuˬ feu laˇ ve, maˍnaˍ shiˍ feu laˇ ve, caˇ ve iˉ kaˆ maˇ cawˬ k'o, iˉ kaˆ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'e te piˇ leh, nyi a taꞈ sheˍ hk'e te hpanˍ k'ai ve hk'aw lo meuꞈ ve kaˇ ve luˬ ve sheˆ ve caˇ paˍ hk'aˬ ma g'a mawˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hpawˇ chehˇ leh ga piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui oˇ hk'e ceh ceh maˇ heˆ kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ, hk'aˬ hk'e te leh ceh k'awꞈ hpawˇ G'uiˬsha a shaꞈ chi hk'e te haꞈ shaˉ laˇ ve ca dawˇ nyi htaˇ hk'aˬ ma yawˇ bon uiˍ cawˇ ve le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. A to cawˬ jaˇ. Teˇ nyi le le g'a kaˇ chehˇ ve, loꞈ hk'eun yehˇ ve, kaˇ hk'eun yehˇ maˇ k'oˆ, luˬ ve sheˆ ve hk'a biˇ, laiˉ k'o naˬ ve gawˬ ve g'aˇ hteꞈ, maˇ nawˆ maˇ gaˬ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a pfuhˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ ma leh ngaˬ hui meh hk'a sha sha G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve chi ca dawˇ nyi k'o, hk'aˬ ma bon uiˍ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha k'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw ve yaˇ paˍ uiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ ve, yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la piˇ ve, G'uiˬsha a shaꞈ piˇ ve maˇ suh tcuh yawˇ hui htaꞈ ceh k'oˆ a ve le. Yawˇ ve kanˇ paˆ uiˍ ve laꞈ sheh yawˇ hui htaꞈ shiˍ k'ai piˇ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ lehˬ yawˇ nyi hkoˇ hpehꞈ k'ai piˇ lawˬ ve hk'e te laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ hk'e te hpanˍ k'ai tcuh ve, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ oˇ kaˬ lo hpanˍ k'ai tcuh piˇ ve leh k'awꞈ k'oˆ ve le. Oˇ htaˇ Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ leh yawˇ ve maꞈ moˍ cuˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ lehˬ suh k'ai piˇ lawˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, chi k'oˆ chehˇ ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hpanˍ chehˇ ve hk'a peu-eˬ chi a hk'e le chi hk'e hpanˍ g'a ve maˇ heˆ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ htaˆ kaꞈ shiˍ sheh yuˬ leh yawˇ htaꞈ hk'e te teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve law. Teˇ hkawˇ na laˇ mehˍ. Shaˉ maˇ g'awˬ ve iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ e hk'awꞈ ma-eˬ g'a chehˇ leh le. Hk'awꞈ ma-eˬ chehˇ hpehꞈ le, mawˇ iˉ kaˆ hk'aw. Shaˉ maˇ g'awˬ g'awˬ te chehˇ g'a ve. Ngaˬ lehˬ teˇ na nyiˇ na hteˇ kaꞈ suh la ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ lehˬ shaˉ maˇ g'awˬ laˇ k'o teˇ hkui teˇ ve a shaꞈ chi chehˇ maˇ g'a yaˇ. Hk'a dehꞈ k'awꞈ ca kaꞈ nyi k'o, ngaˬ hui a shaꞈ chi a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ chi cehˇ kaꞈ chehˇ maˇ g'a ve, teˇ ceuˬ leh kaꞈ shaˉ kaꞈ nehˉ maˇ te g'a, teˇ g'a g'awˬ chehˇ ve, caˇ ve kaꞈ g'a caˇ leh hk'e maˇ heˆ k'o a shaꞈ chi teꞈ maˇ g'a yaˇ. Hk'a peu-eˬ hk'oˆ Liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi k'o, G'uiˬsha yawˇ lehˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi leh sheh k'ai chehˇ ve, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ hpawˇ chehˇ leh, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Aˍmoˍriˆ chaw hui leh jawˇmawˇ Seˇhoˍ chaw hui htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ piˇ ve chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ g'aˇ tcuh piˇ lawˬ ve k'oˆ gaˇ ve le. Baˍsaˍ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lehˬ yawˇ g'aˇ piˇ ve, leh yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ yawˇ ve chaw hui htaꞈ yawˇ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'a peu-eˬ ca nyi k'o, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hk'aˬ ma nyi haꞈ shaˉ ve ca nyi htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve lehˬ G'uiˬsha hk'aˬ ma chiˇ mvuh cawˇ ve k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ lawn chi hk'a shuˍ g'a mawˬ chehˇ ve. Covid g'uˇ suhˍ htaˇ awˬ lawn maˇ daꞈ ve laiˉ law tawˆ la chehˇ ve mehˍ. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, naˆ yuˬ leh bawˆ ve le, laiˉ ceuˬ g'a kaˇ ve leh, a nyi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ oˇ yaˇ ehˉ hawˉ kuiˬ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ le, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ maꞈ yaˇ te-a ve chi naˆ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ bawˆ ve chi kaꞈ g'a kaˇ jaˇ mehˍ. Leh awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ kuiˉ la ve mehˍ. Ngaˬ chehˇ kuiˬ ngaˬ e chehˇ kuiˬ hk'aˆ kaꞈ hk'e kuiˉ la ve mehˍ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ naˆ tsuhˇ bvuhˆ leh naˆ yuˬ leh nyi te nyi shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ hk'e te bawˆ ve hk'aˆ hk'aw lo teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, nyi a taꞈ sheˍ chi beuꞈ chi ngaˬ hui taˍ nuˍ taˍ haˉ cawˬ ve uˉ peunˍ ve, awˬ baw taw hpu yehˬ baˇ kaˇ na cawˬ ve, naˆ jawˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ maˇ cawˬ kaꞈ nehˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ g'a ve maˇ heˆ mehˍ. Hk'a dehꞈ leh k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ te luˬ hpawˇ kaꞈ sha jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e ve hk'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh g'a dawˇ nyi cawˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ sheh k'ai laˇ ve chi teˇ g'aˇ le le mehˍ, shu ceh maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ awˬ to hk'aˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha sheh k'ai chehˇ htaꞈ dawˇ nyi sheˍ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ ponˬ piˇ shehˍ hpaˇ tiˉ hpehꞈ ve leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ meh teˇ meh kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ k'aw teˇ caˇ teˇ cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yaꞈ k'aw hpehꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ ve, a shaꞈ hpehꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ teˇ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a na g'a leh yaꞈ nyi mvuhˇ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ yuˬ sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve g'a kaˇ g'a na chehˇ ve teˇ g'aˇ le. Mvuhˇ teˇ hpaˍ nyi a sheˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ a ve kanˉ yehˇ maˇ jaˇ. Laˇ yaˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve maˇ k'oˆ, te lawˬ k'oˆ a le. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ oˇ maˇ viˉ chehˇ la k'ai ve yehˬ college. leh awˬ kehˇ ka daꞈ jaˇ. K'ai k'ai leh kaˇ chi oˇ luˬ ve piˇ law k'oˆ ma yaꞈ k'aw k'aˉ-oˬ. Kaˇ k'ai leh oˇ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ hpeuꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'ai ve leh chaw pawˆ pawˆ te ve teˇ nyi lehˬ gaˬ ve a shuˍ jaˇ kuiˬ kaꞈ tawˆ jaˇ-oˬ, ngaˬ hk'e leh teˇ kuiˬ haw k'oˆ le chaw. Oˇ hk'e te chehˇ ve hk'aw lo chaw mawˇ paˍ teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ, aˬ htoꞈ ma pa haˉ cawˬ le nawˬ. Yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ chaw mawˇ taˇ taˇ laˬ, nawˬ chaw nawˬ kanˉ mehˆ chi nawˬ te g'a tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ chi k'oˆ ve, teˇ hkui sheˍ teˇ hkui sheˍ ngaˬ teˇ hkui nyi-a laˇ k'oˆ ve. Yaˇ nehˬ k'oˆ, nawˬ taˇ te, nawˬ kanˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ baˬ k'oˆ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, ngaˬ teˇ hkui teˇ nyi-a, teˇ pawˆ-e htawˇ nyi-a k'oˆ ve ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ kaˇ chi te laˇ ve chi, coˇ htawˇ laˇ ve chi kaˇ nawˬ tu tcuh ve naˉ, kaˇ chi teˇ teꞈ la ve mehˍ. Yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ a jaˇ, nawˬ meh a shuˍ leh a pfuhˍ k'oˆ ve. Yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ Henry Ford k'oˆ ve. Yawˇ a shuˍ leh, Ford kaˇ chi te shehˍ hpaˇ, yawˇ hk'a peu-eˬ shiˍ leh gu g'a ve. Chi htaꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chi pa taw nyi a sheˍ, Henry Ford chi beuꞈ America k'o kaˇ hawˇ g'a jaˇ ve teˇ maˬ mehˍ. Leh chaˇ chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ bvuhˬ ciˇ chehˇ law, chi beuꞈ hk'aˆ kaꞈ hk'aˆ leh daꞈ kaꞈ daꞈ le. Nyi a taꞈ sheˍ, yawˇ lehˬ kaˇ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh teˇ ceuˬ le kaˇ awˬ lawn pa haˉ cawˬ laˇ k'o yawˇ ga g'a mehˆ laˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui a shuˍ hpanˍ ve le. G'uiˬsha hpanˍ ve chi pa taw aˬ htoꞈ ma pa haˉ kaꞈ a shuˍ ga g'a le. G'uiˬsha ga g'a ve pa haˉ teˇ maˬ le le, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a peu-eˬ shiˍ leh yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ, ponˬ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw yaꞈ nyi teˇ geh nawˬ daꞈ ve le, tu la luˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ. Awˬ leh teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ, Chiˇ mvuh ve 116 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ leh, ka naˉ ehˉ teˇ maˬ le le hk'aw lo hk'e k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve Liꞈ hpu teˇ maˬ hk'aw lo le. Chaw hk'aw lo k'oˆ ve hk'aw lo nyi chi le, nawˬ hui shiˉ ve k'awꞈ g'aw mehˍ. Ngaˬ hui shuˉ k'ai ve teˇ yanˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ leuˆ. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve, chaw yaˇ leh to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ yawˇ caˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ geh k'awꞈ laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yeˬ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ka naˉ ehˉ teˇ maˬ le le chi hk'e k'oˆ a mehˍ, co co yeˬ chehˇ ve, yeˬ chehˇ ve. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ chi a ca nyi k'o nyi la teˇ maˬ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw ngaˬ meh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve le, yawˇ lehˬ chiˇ mvuh keunˍ ve, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh teˇ maˬ k'oˆ cawˬ nyi, G'uiˬsha lehˬ yawˇ teˇ ceuˬ le htaꞈ haꞈ shaˉ ve maˇ k'oˆ, sheh k'ai chehˇ ve law mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha lehˬ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le hk'oˆ nyi leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chaw k'o lo ka naˉ 23, 26 k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e le, chehˇ kuiˬ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi hteꞈ yawˇ miˬguiˬ chehˇ ve chi laiˉ g'aˇ na maˇ g'a laꞈ awˬ ceuˬ tcuh suhˉ k'oˆ a mehˍ. Hk'e maˇ k'o nawˬ hui yoˬ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ la. Chi beuꞈ Palestine chaw ha k'aˉ jaˇ ve peh jaˇ ve mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw meh nyi a taꞈ sheˍ, Palestine chehˇ ve miˬguiˬ ca nyiˉ yuˬ leh chi hk'e te chehˇ ve suhˍ chi hk'awꞈ gaˬ-oˬ k'oˆ ve teˇ hkui. Chi htaꞈ htawˇ Palestine chaw ha k'aˉ jaˇ yawˇ chehˇ kuiˬ oˇ kaˬ lo k'awꞈ g'a cawˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ htaꞈ hk'e maˇ bawˆ cawˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ laˍzaˍvaˍ ca htaꞈ nyi k'o nyi a taꞈ sheˍ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw yuˬ tawˆ la ve nyi a taꞈ sheˍ, aˬ laˬ shaˉ iˉ hk'awꞈ ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shehˉ ngaˇ hk'awꞈ chi beuꞈ ca shawˍ k'oˆ le. G'uiˬsha chi miˬguiˬ chi teˇ maˬ yawˇ hui htaꞈ piˇ a ve Hkaˍnanˍ chi a hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha yawˇ piˇ hpehꞈ ve a miˆ maˇ k'oˆ a hkawnˍ cawˬ laˇ? Cawˬ laˇ? Awˬ tehˬ awˬ na Hkaˍnanˍ miˬguiˬ kaꞈ shu chehˇ a laˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve yawˇ te hpehꞈ a laˇ? Te hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le. Yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh yawˇ ve mawˇ teˇ hpehꞈ ve, chaw yaˇ kaꞈ to nuˇ to shaˆ kaꞈ hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ kaꞈ yawˇ mawˇ teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ chi teˇ maˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha piˇ a ve mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha piˇ a ve miˬguiˬ hk'a g'a haꞈ shaˉ ve, a shuˍ ngaˬ laˇ ve teˇ miˬguiˬ maˇ cawˬ leh G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma piˇ a le, a ciˉ na nyi leh hk'awꞈ a g'a taˍ taˇ ca na le hk'e k'o, nyi a taꞈ sheˍ G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ piˇ leh huˉ yiˍ g'a tuˬ leh G'uiˬsha canˇ paˍ hk'oˆ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ g'aˇ piˇ ve. Chi htaꞈ ca nyi ve hk'aw lo viˉ teˇ hpaˍ le hk'a biˇ k'oˆ k'o G'uiˬsha chi nyi haꞈ shaˉ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ loˍ ve hk'a peu-eˬ yawˇ nyi haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve mehˍ. Chi htaꞈ ca nyi k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ nyi le kaꞈ viˉ teˇ hpaˍ le g'a nyi g'a shiˍ g'a cawˇ ve, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va leh yonˍ cawˇ ve yawˇ teˇ yoˬ mehˍ. Yawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˆ yaˍ cawˇ ve, yawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ cawˇ ve maˇ k'oˆ leh nyi a taꞈ sheˍ le. Yawˇ lehˬ viˉ teˇ hpaˍ le taˍ uiˍ ve htaꞈ g'a keunˍ ve, yawˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le bon chiˇ mvuh kaꞈ hk'a biˇ g'a keunˍ ve k'oˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha g'a keunˍ ve teˇ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e te leh meh, ngaˬ hui meh G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve tehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ 6 k'oˆ chaw caꞈ naˍ shaˍ meh a ciˉ naˍ laˇ sheˍ. Awˬ lawn sha jaˇ ve k'oˆ a ve, nyi a taꞈ sheˍ chaw hk'aw lo k'oˆ a ve, G'uiˬsha meh teˇ ceuˬ le htaꞈ nyi a shaˉ ve, ngaˆ laˇ yaˇ ngaˆ bawˆ ve, nawˬ awˬ caˍ leh bawˆ caˇ ve laˇ. Ngaˆ Liꞈ hpu k'oˆ a shu caˍ ve le. G'uiˬsha caˍ ve mehˍ nyi a taꞈ sheˍ. Suhˉ ve chi a, G'uiˬsha k'oˆ ve, zuhˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ uiˍ leh nyi a shaˉ tcuh ve hk'e te leh uiˍ la ve k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw chaw yaˇ nyi sheˍ taˇ dawˇ haˍ hk'a ceh ceh k'oˆ ve, G'uiˬsha nyi a shaˉ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi a shaˉ chehˇ ve, ngaˆ nyi a sheˍ awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ ma maˇ cawˬ, suhˉ ve nyi awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ ma maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ htaꞈ hk'e ceh ceh G'uiˬsha nyi a shaˉ k'o, nawˬ hui lehˬ leuˉ leh k'o G'uiˬsha hk'awꞈ ma nyi a shaˉ tuˬ le k'oˆ ve. Chi htaꞈ dawˇ nyi k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ cawˬ jaˇ ve mehˍ. Teˇ nyi le le kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh cawˇ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ jaˇ. Taˇ ve hpawˇ chi hk'aˬ hk'e le, chiˇ mvuh leh te tawˆ ve ceh mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi lehˬ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ htehꞈ mehˍ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a cawˬ cawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ mawˬ nyi mawˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh bon uiˍ htaꞈ g'a kuiˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui te tawˆ ve chi a, mawˇ piˇ ve, hpu shi piˇ ve, chi teˇ maˬ te tawˆ ve mehˍ. A k'aw lawˉ chi piˇ ve tehꞈ leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve te maˇ hpehꞈ. Nyi ma ngaˬ hui G'uiˬsha g'a piˇ k'awꞈ nawˉ chi te tawˆ la ve chi hk'aˬ ma chi oˇ ve kuiˬ g'a te piˇ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ, G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ k'o nawˬ chi hk'aˬ ma te tawˆ la ve kaꞈ hk'a tawˍ lehˆ maˇ heˆ laˇ. Laiˉ g'aˇ kawˆ jaˇ, hpu taˇ ve k'oˆ a k'o lehˬ, pa taw neˇ geh hpu taˇ k'o neˇ kaꞈ tawˆ e paˇ mehˍ. Chi g'a nyi mawˬ ve a k'aw lawˉ G'uiˬsha piˇ kuiˬ ve chi k'awꞈ nawˉ htaˇ taˇ hk'e te tawˆ la ve hpehꞈ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'a biˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ shiˉ g'a maˇ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve hk'aw lo oˉ k'oˍ pui hk'aw yawˇ htaꞈ taˆ k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ a k'aw lawˉ G'uiˬsha a shu le, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a kuiˬ le, leh G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma chiˇ mvuh kuiˬ ve ngaˬ nyi mawˬ peuˬ k'awꞈ nawˉ te tawˆ la ve chi g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la cawˇ ve yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'aˬ ma piˇ g'a ve awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh hk'aˬ ma haꞈ ve naˍ baꞈ teˇ hk'e maˇ hpehꞈ mehˍ. Laiˉ g'aˇ piˇ ve hpawˇ piˇ g'a ve nyi ma maˇ cawˬ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw g'aˇ hteꞈ ha lehˬ leh G'uiˬsha nyi mawˬ leh piˇ sheˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ leh awˬ lawn teˇ maˬ k'oˆ le. Oˇ Bangladesh miˬguiˬ hk'aw lo tawˆ la ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve leh, oˇ maˇ miˬ hk'aw chehˇ ve Yaˇhkaiˍ k'oˆ ve le, oˇ kaˬ lo รัฐ จังหวัด teˇ maˬ hk'aw chehˇ ve chaw Rohingya. Chaw chi teˇ moˍ chaw hehˉ chaw ha k'aˉ maˇ heˆ, awˬ lawn 5 hk'awꞈ maˇ k'oˆ, 10 hk'awꞈ maˇ k'oˆ ponˬ laˬ ve htaꞈ maˇ cawˬ le. Chehˇ chehˇ leh meh maˇ miˬ hk'aw a ciˉ ca te yaꞈ piˇ lawˬ k'oˆ ma chaw chi teˇ moˍ awˬ meh te leh le. Te leh maˇ chaw chi yawˇ hui a chehˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ tuˉ baˬ piˇ ve, g'aꞈ baˬ piˇ ve hk'e k'o g'aˇ hteꞈ hpaw la ve chaw chi teˇ g'uiˬ maˇ miˬ hk'aw chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ g'aˇ hteꞈ hpaw la leh, Htaiˇ g'uiˬ hk'aw yaꞈ la ve k'oˆ, haw loꞈ k'oˍ chi leh iˉ kaˆ hk'aw g'aˇ hteꞈ te chaw pawˆ laˬ ve Htaiˇ chaw hk'aˬ hk'e te piˇ le. Heh iˉ kaˆ k'awꞈ dawꞈ, iˉ kaˆ hk'aw taˇ tawˆ la mehˍ, iˉ kaˆ hk'aw g'a huˉ hkanˇ ve. Hk'e k'o haw loꞈ k'oˍ chi leh k'o naˍ maˇ k'awꞈ k'awꞈ e k'oˆ piˇ ve. Awˬ k'aw ji ceh hk'e ceh te chehˇ ve chaw teˇ hk'awꞈ pawˆ k'ai maˇ gaˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chaw hehˉ chaw ha k'aˉ meh awˬ lawn chi yaꞈ mehˉ ngaˬ ca g'aw nyi leh, chi htaꞈ nyi ve k'o teˇ hpawˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'o nyi laˇ sheˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ chaw hehˉ chaw chehˇ sha mehˉ Iˉsaˍreˍlaˆ miˬguiˬ chi Gaˍzaˆ teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve maꞈ g'aˇ hteꞈ kuiˉ chehˇ ve, chehˇ kuiˬ kaꞈ aˉ cawˬ nyi hk'aˬ hk'e te chehˇ g'a ce. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ lehˬ g'aˇ hteꞈ suhˍ shaꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi htaꞈ ca nyi leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, shu aꞈ kehˉ daꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Htaiˇ chaw shu aꞈ kehˉ daꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ kuiˬ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui kaꞈ co Gaˍzaˆ chehˇ ve shu aꞈ kehˉ kuiˬ jaˇ ve chaw naˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ moˍ kaꞈ chi heˆ, awˬ meh kaꞈ chi heˆ, Laˇ huˍ yaˇ meh laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a sheˍ, ngaˬ hui g'a chehˇ ve miˬguiˬ g'a muiˬ caˇ ve chaw hehˉ caˇ daꞈ maˇ heˆ. Chi pa taw hk'awꞈ ma leh G'uiˬsha aꞈ bon uiˍ cawˇ ve, yaꞈ shawˉ g'a kaˇ ve teˇ teˇ laˬ kaꞈ awˬ hk'a bvuhˆ e caˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le, bon lawˬ ve mui mvuh jaˇ leh hk'a bvuhˆ e bon lawˬ a k'oˆ k'o leh g'aˇ hteꞈ caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ g'a hteꞈ meuꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'aˬ ma bon uiˍ le, shu aꞈ ca nyi k'o, chi pa taw yaꞈ nyi teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve teˇ geh nawˬ tu daꞈ ve mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ chiˇ mvuh k'oˆ htaˇ, chiˇ mvuh teˇ shehˆ chi hk'awꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn k'oˆ leh awˬ tehˬ awˬ na k'o G'uiˬsha lehˬ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a kuiˬ ve yawˇ tiˉ yoˬ mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, awˬ leh teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi htaꞈ g'a mawˬ leh g'a shiˍ ve hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon hk'awꞈ ma uiˍ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh, yawˇ hk'awꞈ ma g'a kuiˬ ve, hk'aˬ ma chiˇ mvuh kuiˬ ve teˇ geh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a ve teˇ g'aˇ k'o G'uiˬsha bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ.